Benjamin Muthoka, ũla nĩwe mũtetheesya wa matakĩtalĩ sivitalĩnĩ wa Makĩndũ kauntinĩ ya Makueni, ũkwonanw'a na kumya ĩvu ya mũmanyĩw'a ũmwe wa Form 4 nthĩnĩ wa sukulu ũmwe kũya Machinery nĩwaumĩlw'a kotinĩ wa Makĩndũ na asikatwa mavĩtyo atatũ kĩatĩanĩsyo yĩvo, ĩvĩtyo ya kumya ĩvu, ĩvĩtyo ya kũnenge mũmanyĩw'a ũsu ndawa ya kumya ĩvu, na ĩvĩtyo ya kũaa kaũkenge kau. Muthoka evikĩte mbee wa mũsili wa makoani kotinĩ ũsu wa Makĩndũ, Arnold Omurwa, vala wakaĩa mavĩtyo asu onthe. Livoti yũmbanĩtw'e nĩwe Ken Mũlinge, mũandĩki wa maũvoo kuma kũya kauntinĩ ya Makueni. Mũtongoesya wa makoani kotinĩ ũũ wa Makĩndũ nĩ kana Muthoka na mwĩsilĩlw'a ũngĩ ũla ũteĩvikĩtwe kotinĩ ũũ twĩ matukũ 19 ma mwei wa mbee mwakanĩ ũũ, nĩmaumisye ĩvu mũmanyĩw'a wa Form 4 wa sukulu ũmwe ũla wĩ Machinery na asyoka asikatwa kũmũnenga mũmanyĩw'a ũsu ndawa ya kumya ĩvu, vamwe na kũaa kaũkenge kala kaĩ ĩvunĩ ya mũmanyĩw'a ũsu. O na ũu wĩ o vo, Muthoka nĩwakaĩa makoani asu onthe atatũ vala kwĩsĩla mũtetei wake wa kũlya koti ũsu ũmũlekye na bondi aendee kũsila ĩkoani yĩu e nza wa koti. Ateo mũsili wa makoani kotinĩ ũsu atw'a kana Muthoka aĩlĩte kũendeea kũsiĩĩwa nĩ volisi nginya matukũ 5 ma mwei twathi wa katatũ, vala nĩw'o koti ũsu ũkatw'a kana nĩwaĩlĩte kũnengwa bond. In determining this issue, I note that the complainant herein, FNT, is a minor of 15 years. Section 8 of the Children's Act states that in all matters, the right of a child is of primary importance. So, taking cue from the said provision of law, I order as follows. Number one, that a pre-bail report be filed in court within 7 days from the date hereof in the interest of the minor child. Number two, the accused shall remain in custody. He shall be afforded medical treatment by the relevant authorities if need be. Then number three, pre-trial and pre-bail report on 5th of March 2024 before court number 1. Kĩĩ kĩũka kavindanĩ kala mũyumbe wa kaunti ya Makueni Mũondu Rose Mũseo mwamba na makundi kĩvathũkany'o ma kũkitana na syĩko sya ũnyamaasyo kwa amwaitũ na syana matongoesya mĩatĩanĩo ya lelũnĩ sokonĩ wa Kibwezi ta nzĩa ĩmwe ya kũkitana na syĩko sya syana kũnyamaaw'a, vala maleela na kũsilĩla makoani ma kũnyamaaw'a kwa amwaitũ nza wa koti kana kangaroo courts. Sisi kama akina mama wa Makueni tumekataa kangaroo courts. Hatutaki koti za machifu. Koti za huko na huko. Tafadhali, Martha Koome, tunaomba ukaweze kuongezea majaji hapa ili kesi ambazo ziko kotini zikaweze kumalizika, maanake ni nyingi. Kuna wanaume walifungiwa huko zamani na kesi hazijafanywa, na pia walikuwa wamesingiziwa hawana makosa. Kuna wale ambao walifanya makosa waanze kifungo chao mara moja, na wamama pia wakaweze kuwekwa uhuru. Hatutanyamaza. Wasichana wetu wakidhulumiwa na viongozi wenzetu, wacheni kutuambia vibaya kwa kangaroo court. Hatutakubali kangaroo court, hatutakubali kusikizana. Tunataka viongozi wetu watupe heshima kama wanawake, ili na sisi tuwape heshima. Tumekataa dhuluma hata kutoka kwa viongozi wa kiume, na tutanyamaza, tutanena na tutatisha. So we say no to gender-based violence. Mũtongoi TV kuma Kibwezi, kauntinĩ ya Makueni, nyie nĩtawa Ken Mũlinge.